Rhowch groeso mawr I Adran Penrhyd. Ond mae'n anodd da fi gredu, cwy'n hwpo siwt ledu mewn i'r hwm. Dwi mewn hwn. Ond dyna ni, gradewch anon ni. Un ffafr, dim ond un ffafr, ddim I gofyn I chi. Dechrau newydd, mewn cartref defnydd. Ok, un ffafr, fi
necu. Steffan! Sorry, dwi'n just more relaxed. Copwys i fyna, Aron, oedd yn ymlydd y fi yn y ryfel. Na beth o'r amser. Pan o